Amah tho khin ta hi. Amah tho khin ta hi. Mate a lian 28, a neu 6 pan 7na sim ni. Hih lai-ah amah om nawn lo hi. A gensa bangin thokik khin ta hi. Hong pai unla, amah a kisialna mun hong en un. Tu-in manlang takin va ciah unla, a nungzuite kiangah, sihna panin Jesu kithosak khin a, Galilee gam note mai-ah a pai ding hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi, ci-in va gen uh hi. Hih ka hong gen thute hoihtakin ciamteh un, a ci hi. Thawhkik ni zingsang hih bangin ah, Pasian thu gen theihna ka ngah tak ciangin ah bang cih kigin sawm kiam cih leh, a Lai Siangtho mun teng Mate, Marku, Luka, Johan sunga teng ka na en en a, tua sungah bang dia hih dawn service i neih theih nadinga Mary Magdalene te le nupi honkhat, Lai Siangtho sungah a nupi min thum kidawk in, Joanna le Salom a cih tua numei khat kidawk in ah, tua lo numei pawlkhat in, bang dia hihte in ah zingsang Topa Jesu va en a hanah va pai hiam cih tua i kan takteh Topa Jesu a thokik dinga a na um uh hi khol lo hi. A lametna uh a tuampi khat hi. Hih in amau bang hong ci lamet uh hiam cih leh, Topa Jesu a sih ni pen Lai Siangtho sungah gen mah bangin nitak 12, sun 12 panin ah nitak nai 3 dong khim zing in, tua khit takteh Sabbath ni tawh kizom to ding ahih manin ah, amau Topa Jesu i a luang deihtak a na tun nuam, Lai Siangtho sungah gen mah bangin ah paknamtui tawh sathau tawitak zut sitset ding, a muat pak lo ding in ah, tua danin ah a itna uh tawh Topa Jesu a na khoi sawm uh ahi ve. A khoi ci ding hi a bang, hoihtak na kep sawm, mete, hoihtak na tun nuam, tua hi mawk ahi amau ngimna. Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah Galilee a om lai, Galilee ah, mete, Pasian thu genin a gen khit ciang mi 5000 an vak, an a vak khit tak ciang Topa Jesu in thu ngenin, tua thu a nget khit teh a nungzuite tung, mite in ah kei kua hong ci hiam ci dong, no kei kua hong ci hiam ci, tua dot khit teh Topa Jesu in ah bang gen bei lai hiam cih leh, kei pen ka si dinga, haksatna tuamtuam ka thuak dinga, tua khit takteh ni thum khit ciangin ah ka tho ding hi ci Topa Jesu in genkhol. John a lian 14na sungah zong bang, Topa Jesu in a genkhol, si ding, bawlsiatna thuak ding, mete, tua lo bang, hih biakinn ka lam ding, ka lam ding ai lo, hih biakinn bangci ka susia dinga, ni thum khit ciang ka lam kik ding hi, genkholkhol. Ang i ten um lo mawk ai ve. Mary, Pasian thu nungzui, ma huna Topa Jesu nungzui a ci teng tatan a um lo. I Lai Siangtho sim sung tektek a sim leng nungzuite in um lo hi ci ve, Topa Jesu a thawhkik ding. Hin, ahi zong bang dia hong pai uh hiam cih leh, Topa Jesu itna ciang bek tawh zingsang phalvak a, i Topa Jesu va hoihtak va tun ni ei ci-a a na pai uh ei ve. Ahi hangin ah Topa Jesu na tho khin ta hi. Gualzawhna tawh na tho khin ta hi. Hih in ah bang thu hong gen nuam hiam cih leh, ngeina, biakna tawh kitunna, biakna i lametna, Egypt te in ah mi a sih takteh mummy a ci uh, Ahi a kumpi uh ahi zong mate a si uh takte hoihtak amah hoihtak tuam dikdek, tuam dikdek. Judah ten tua dan lian a zuih loh hanga misi a muat nawn loh nading ahi lo hang, damtaka a na muatmuat nading mate muat pah lo ding a itna uh tawh. Tua dana a na bawl sawm uh a itna uh Topa Jesu tungah a lak sawm. Ahi hangin ah Topa Jesu pen tua dana itna lah dingte na hi nawn lo aw, ci-in zingsang phalvih phalvak huna a na pai uh takte, hankhuk a tun uh takte, aw Topa Jesu na na tho khin ve, vantung mite na na gen, na kilang. Nungzuite na, nungzuite hih numeite na bangzah takin a um lo hiam cih leh Topa Jesu a thokik dinga um lo lua kisa. Hancingte nangawn pen bang ci a, sorry, hancingte nangawn, Topa Jesu a gei a pai takte hancingte sai lai ve. Um lo lua kisa. Topa Jesu in ah amah le amah a kipholak a nung theih kik uh takteh, aw ka Topa a tho takpi mah na hi ve. Peter te pawl in zong um tuan lo. Tua nupi tangin va mu, a muh tak ciang a tho takpi mah maw mate, Peter zong va leng hankhuk ah. John zong va leng. Mun khat a nih ci zelin, thum ci zelin a phamawh kei na mate. A pai thei teng va pai ci mai ni. Lai Siangtho sung ah zong tua dana gen ahih ciang maw. Va pai. Tua ahih ciangah hih na bang gen hiam cih leh sihna si thei nawn lo ding, muat thei nawn lo ding. Ahi zong i pumpi deihtak ki-itna ahi zong na khempeuh tungah Topa Jesu in ah aw a na zawhna, victory mate, gualzawhna, biaknate i upna ahi zong tuate tungah gualzawhna a na neihna hong na lak hi cih tua a masa in ah i phawk ding deih ing. Hih na gen ding tampi om lakah a diakin ah tuni lametna a thakin ah a pianna hong musak hi ci thawhkik hunah tua gen nuam deuh ing. Hih na zanin ah news khat ka na simteh bang thu sim kha kiam cih leh Cardinal Timothy Dolan a cih pan ah, ei pau a bang ci dia, RC te i pastor pa ci mai di maw, RC te sia pan ah bang thu gen hiam cih leh, tu laitak Ukraine a buaina hangin ah lametna a thak hong suak kik ta hi. Mate, mite za sih theih, nat theih, galpi om laitakin ah, aw lametna, eite a dingin ah Easter, Topa Jesu in ah gualzawhna hi, lametna a thakin ah hong piang ta ding hi. Message. I lametna a thakin ah a nuntakna. Hih thu ka sim laitakin ah bang thu hong piang hiam cih leh, ei zong khualam a, mate khualam a, a diak ah gal kikapkap, a diak zani bang message hong lut in ah bang a pidawt ah kikapkap lai ci mawk ahi ve. Hin a tu zing ciang kikap kei ci leuleu. Kei bang i mu thei lo dek tak phial liang maw taw. Nai 2 dong bang a tua a huh thei cih lai tuan lo, a thungetsak cih lai tuan lo. Hak le, lumna tungah hak le la pong. A dang hi tuan lo. Lungnopna om lo. A na kikap uh tam maw ci. A mi hopih leng la hong kidawng hi tuan lo, pidawta lamte. Cihnopna, lamet zong lawmte a na beina ciangciang na om ding. Ei nangawn i cite maw? Amau zong tua dan mahmah kuaten tuak pha deuh hiam cih leh tua Ukraine. Ukraine ten, aw, hih danin a om laitakin ah Pasian in ah gualzawhna hong pia thei veve hi. Mate, i lametna om kik veve hi. Hih gualzawhna pen i ciapsa hi. I ngiat ahi ve. Amau mah a tangthu sung uh ah a gualzawhna uh khatvei a na ciam khin uh. Galpi sungah om khin. Suahtakna a na ngah kik, a ngahna uh hih bang pen Pasian in lametna bei hun laitakin ah lametna hong pia thei lua hi ci, a lametna uh na beisak peuhmah lo hi. Tua leh tu hun laitakah a kibawlna hun i et takteh, lametna dena biakna tungah gualzo i cihna mah, i cih mah bangin ah lametna a diakin ah tu hun tu laitaka i bawl diakna zong Muslimte ading padan a en leng a Ramadan hun uh ahi ve tu laitak. Antang mete, en bel antang sapha kei ni na, in amau bel a nisuah pan nitum dong mete, tua April kha sung teng a na tang ding uh ahi ve. In amau zong upna mah tawh Allah Pasian in a citak hi mete, hehpihna hong nei hi ci amau upna. Ei zong Easter mah i lametna mete, gualzawhna Pasian in a hong neihna. Tua lo, Jew-te zong, Jew-te zong a thu a na nget thakna uh Pasian tungah unau biakna, unau thum. Tua teng in a tu hun laitaka khua kihun, khua hun kilaih hun a a na zat deuh na uh. Phalbi pana khua nuam zaw, khua hun nuam zaw ah hong tun ding. Lametna beina pana lametna thakah hong tun ding cih tua lametna tawh tu hun laitakin ah a na ki, bangci dih, a na kibawl diak zong i biakna vai-ah Topa Jesu thawhna sitsetna hang ahi lo mete. Tua tawh zong a na kibawlna zong a hun laitak hi cih tua kiphawksak nuam ang. A nihna, bang lametna hong pia hiam cih leh lametna a na suahthakna. Judah tenah amau deih bangin ah a na pian loh hangin ah amau a gumkhia ding a na lam-et mahmah uh ahi ve. Hin Lai Siangtho sung i sim takteh amau a gumkhia ding, a honkhia ding, a kumpi piang zel, kumpi ahih kei leh kua piang zel, prophet-te, siampite a makai ding piang zel, piang zel napi in Israel-te in ah a sawt takteh kum 400 val sung Pasian aw za nawn lo. A lamet uh bei. A hang a lamet uh bei napi in bang phawk kiukiau zel uh hiam cih leh, Pasian in ah Abraham tung, i pupi Abraham tungah ahi zong, Isaac, Jacob tungah ahi zong in ah kamciamna, Israel-te in ah ni khat ni ciang gualzo kik ding i kamciamna pia hi. Ahi zongin bang hangin ah hih kamciamna tutan vei hong tung lo uh hiam? Nidangah kumpi a neisak lai hi zongin, prophet a neisak lai hi zongin, a lametna uh themthem omna sam hi mah ta se leh, kum 400 val bang Pasian aw a zak nawn loh takteh a lamet uh a bei duaiduai khit banah a bei cip hun hi mawk ahi ve. Bei cip. Koi bangah hong piang ding ci. Tua ciang Topa Jesu hong piang mete, Topa Jesu hong piang, hong suak in. Topa Jesu nangawn amau i lametna na bang lo hi lai. Lamet maw, hih pan hong gum taktak ta ding hi, Jew-te suak taktak ding hi veng maw, Rome-te i ukna pan suak ta ding hi veng maw. A lamet mahmah uh hang Topa Jesu hong sisuk lai ahih cianga, dena nungzuite in a nungzuizui, Topa Jesu i na lamdang bawl zong mu napi in a up zawh lohna uh tua hi ve. Um lo ci ding hiam, um zo taktak lo. A lamet uh bang lo hi ta hi ve amau. Ang kuate na um hiam cih leh, Topa Jesu nungzui lote na na um lo peuhmah hi ve. Um lua kisah Jesu i kamciam thokik ding hi a ci pen bang, hancingte, hih pa deihtak na cin kei uh leh thokik ding ahih manin ci, hancing bang a deihtak a na sawl. Ang thumten awlmawh lo, Peter te pawl hi awlmawh lo hi ve amau. Peter bang Topa Jesu tho a cih tak ciang va pai in, han khuam va pai in, a ciah tak ciang inn a tun ciang thu ngaihsun hi ci lai ve Lai Siangtho sung. A bang hi bang hi mawk hi a le. Takpi mai ci. Lai Siangtho gen ahi ve, aman um tak lo. Hin, um taktak kei ta se mah le Jesu na tho khin mawk ahi ve. Na gualzo khin mawk, mete. Itna tawh na pai ciang uh hi mah napi in gualzawhna Topa Jesu in ah a na neihna. Tua a lametna uh pen amau i deih bang lo. Ahih ciangah Jew-te in ah a lametna uh a na bei duaiduaina laitakin Topa Jesu a thawhkik takteh a up sensan pah sam lo hangah a lametna khat uh hong hing ciuciau, khauh paitak nai lo hi ve tuan. Lametna spring mete dinga spring, spring hun hi ka cih dan mahmah. A lametna uh a kipan singkung bang hileh a sel mete hi, a dawk ciuciau hun lian laitak ahi ve tu laitak. Ka tawp nadingah lametna, lametna thak hong piakna a na hih ngiatna. Tangthu khat tawh gen nuam kai ve. I lametna eite tungah hin nupi khat a cidam lo in hih a natna hangin ah a sawt lo in ah si ta ding hi ci siavuanten, Khristian Pasian thu um nupi khat. Nang pen tun si ta ding na hih tak ciangin ah zato ah zong hong om nawn ken, na inn ah va ciah in ci. A inn ah ciah, kha thum sung na nungta ding hi. Mete cancer hi mai kha dei ve hin. Tua leh hih thu um nu in ah bang ci hiam cih leh a pastor pa uh sam hi ci a, siapa sam. A inn uh a sam, a pastor pa kiangah, a pastor pa zong pai in ah, pastor pa in ah bang hong hihsak thei ding ka hiam, na sih nang tun a si ding lawmlawm hi ta. Tua hi leh hih nupi nu in a siapa kiangah, aw, tun ka sih tak ciangin ah ka hankuang ah mete Lai Siangtho, laidal ahi zong, Lai Siangtho ahi zong a hong na koihsak in, mete ka sih ma an lim theithei hong pia un, mete tua ahi zong. Tua teng gen dikdik, ka han uh ah tua dan, tua dan, ka hankuang ding tua dan in ah hong bawlsak un la, tua dan in ah hong phum un, ka sih tak ciangin ah la tua hong sak un, mete ka nuntak lai-in ka deih teng gen dikdek. Tua khit takteh kei nuamtakin ah ka na si ta ding hi ci. Tua leh pastor pa in, aw, lungkim ta maw, tua leh kei va ciah ning ei, a hun tunte hi dan in ah hong bawlsak ning ei ci. Tua leh tua nupi nu in ah, e, tua leh ci, a siapa ciah takteh, na khawl in, na khawl in, kong gen nop khat om hi ci. Bang gen nuam hiam cih leh a lametna, mete tua a gen kiukiau, ka sih takteh, ka sih takteh ka khut ah sikkeukau hong tawisak inla hong sisak in ci se ve. Sikkeukau. Hih bang gen nuam hiam cih leh, tua leh pastor pan lamdang sa e. Lai Siangtho kammal na koih phamawh sa lo, mete. A dang teng gengen phamawh sa lo. Bang dia sih tak ciang an ne thei ding nawn lai lo. Sikkeu kha khat ka khut ah hong lensak inla hong sisak in ci. Hih na ka lametna, ka lahna hi ci. Bang lametna hiam cih tua gen in ah hong gen ning ci. Hih na sikkeukau le lametna bang kisai lai zang hiam ci, tua pastor pa buai ta hi ve. Buai ta in tua sikkeukau tawh bang hanga hih sikkeukau hong gen kei hiam cih leh, ei tapidaw thu um i hih ciangin ah bang sungah nuamsa hiam mate, Pasian i biak laitak, tua teng i man khit takteh an ne khawm a, pawi bawl khawm a i om khit takteh an ne ngeingai ding, ken ne kha nawn lo ding, lap lo dingin mate an bei ding, tua tu ding. In ah tua ka tut gige laitak ka nek, ne gai khin ci ne, ne gai khin, them ne gai khin, ang gilvah nai lo. Lametna om lai, gilvah nai lo. Tua ahih ciangin kuang teng hong kisengseng, hong kisengseng in ah bang ci, a dang hong pai lai ding hi. Ka gei-ah ka lawmte khat hong pai, na van a dang teng khempeuh seng inla na sik keu ka seng nai ken ci. Bang, the best is yet to come. Hi mawk ai ve, a lim zong pai lai ding hi, tua ciang na nek nading na sik keu ka koih gige lai in a ci ve. Lametna. I sih khit phial le zong, i sih khit takteh lametna tawh a thokik dingte hi cih tuan a na gengen hi mawk ai ve, nupi nu. An nekna tawh a na gen ziau sam a. Ei zong ni khat ni tak si dingin ahi zong i lametna mah i na tun toh veve ding. Tua lametna tawh a si dingte ve. Because the best is yet to come. A nuamzaw munah, nuntakna munah a tung dingte hi ve. I lamet dan kibang lo bek. Ahi hangah bang, koi lai mun koi pai ding ci i lametna kibang lo bek. Ahi zong a nuamzaw mun, a nuam lai zaw munah a pai dingte i hi ci. Koi dana nuam ding hiam cih tel lo hi ve a taktakah. Vantung gam i cih saisai sam hang. Vantung gam tampi tak om le kilawm e Lai Siangtho sung. Lai Siangtho siamte na kan uh teh mun sagih khawng omsak ahi ve. In a min bekbek. Lai Siangtho zong siam luat zong kul kei mete. Bangah Peter tung tawhtang, tawhtang a piangte vantung kongkhakte ci ve. Tua hi ciah honpi khat om le kilawm pai ve khan. Ei koi khanah i om kha tam thei lo. Mi phu ciang lam maw, maw taw. Ekbuk lam maw, koi lam. Kongkhakte ci te kongkhak tampi tak om dei ve. A khan koi om. Tun mun tampi om na le koi vantung hiam cih leh, Jonah thu zong gen leng thawhkikna tawh kitang. Jonah pen leitawngah va lut ahi ve, aina. Leitawngah lut takte bang, han na om ahi ve. Hell le vantung gam na om ahi ve. Lei sungah om le kilawm ahi ve. Lazarus le kua i kihona, mihaupa kihona, tua sungah zong om kawikawi le kilawm ahi ve. Tua lo, tua hi ciangah Topa Jesu in ah Luka, John a lian 14na sungah bang, note om nadingin mun tampi a bawlkhol dingin, mun tampi ci sa hi ve tua sungah. Tampi a bawlkhol dingin ah ka Pa kiang ka pai ding hi ci. Mun khat bek a bawl hi tuak lo hi ve. Tua hi ciah koi lai mun i tung ding hiam? Ahi zong i teacher-na ta khu si de. A man sinsen khat om ahi ve. Koi lai mun tua vantung gamah koi lai kikhen ding ci thei lo hang. Tua Topa Jesu kamciam khat tua sungah a kician mahmah. Note tawh komkhawm ding hi ci tua sungah. Ka Pa tawh, no tawh komkhawm ding hi. Tua pen teacher bek ahi ven, i theihzawhna. Pazadi i ci ahi zong, vantung gam i ci ahi zong, vannuai i ci ahi zong, a nungkhan i ci ahi zong, a laikhan, a laigual i ci ahi zong, a maibuk a nuam zaw deuhna, mete, inn sung a nuam zaw deuhna, ei khan, eh khan i ci ahi zong, teacher lo, koi dana om, tel zo lo hi ta. Ahi zong tua tampi sungah koikoi ah i om zo in ah, Topa Jesu in ah, note tawh komkhawm ding hi, ka Pa tawh i omkhawm ding hi ci tua hong kamciam sitset hi. Tua dong, mete, i lametna, the best is yet to come i ci. Lametna eite a dingin ah, a thak in ah, tuni in ah piangthak hi, mete. Hong suahthak ni hi. Koi dong lamen ding? Jesu tawh i om dong, tua lametna pen a thak in ah tuni in ah hong suahthakna hi ci. Tua tuni in ah a thak in ah kigen nuam hi hang. I genna khempeuh Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Thungen ni. Itna tawh kidim ka nuntaknate hong kem Pa Pasian, nangmah in ah tuni kote a dingin ah mawhna khempeuh nong zawhsakna hi zongin, leitung haksatna le vai tuamtuamte khempeuh tungah na gualzawhna, sihna tungah na gualzawhna, kote adingin ah nong zawhsakna, kote tawh a gualzo khawm nong hihnate tu zingin ah hun pha ka zat theih manin nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tuni in ah ka genkhiat uh, ka pulakkhiat uh, nangman kote adingin ah lametna pha na hihnate, Topa gualzawhna Pasian na hihnate nong gensak manin nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Hihte khempeuh thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah den ciangin ah ka nek ding uh ciazante zong Kha Siangtho in ah thuphate hong piaksak inla, a ne a dawn mimal kim khat ciat tungah damna, cidamna thuphate hong omsak ngiat ta in. Jesu min siangtho suangin hih thu teng kong ngen khawm uh hi, Pa Pasian aw.